Kouma nou netway enn pwason mile, zot bizin konpran, bon, zordi nou pou explik zot li an detay. Ena enn zafer ki tre interesan manze ladan, nou apel sa royo, se so lestoma. E boukou zot kamarad zet li, zot pa kone manze sa, seki les mwa organiz li, mo montre twa kouma li ete. Bon, mo ti fek marye, mo madam dir mwa, "Je t'aime." Li dir mwa, "Je t'aime." Mo dir li, "Be, mo enn pwason, fer netwaye." Me li netwaye sa, donn mwa manze. Vwala, lerla li dir mwa, mo madam dir mwa, "Be, si to pou montre mwa, lerla mo pou aprann." Be, lerla mo bizin montre li kouma pou fer travay la. Parski tou long lavi, mo aprann netway so pwason. Li osi bizin aprann. Be, enn de bann rezon, ena boukou kamarad pa konn netway pwason. Be, nou pe fer sa pou zot. Ala, zot fini ti koup so lezel. Sa se so lezel. Koupe, zete. Sa se zot taye. Zot gagn si enn bon sizo, zot tay li. E ler zot netway pwason, zame zot zet okenn kiksoz ladan. Zot pou aprann boukou tips avek sa ti video la zordi. Zot pran enn bol, zot fini ranpli li ar delo ladan, e zot met tou zafer dan sa bol la. Koumsa, zot lakaz, kot zot pa pou sal ditou. Korek, mo fini tay partou. Aster, nou pran nou grat, nou trape, nou pran li, nou met dan bol la mem, nou grate. Gete, hein? Aya. Ler zot pe grate isi, tou zot lekay, zot resi tom dan bol la mem. Zot konpran la? Grate. Epi la, mo'nn preske fini grate la. Bon, wi. E pa bliye, lor so latet si zot bizin grate, res lekay ladan, lor latet la. Ek sa zwin la, si zot grate, get la, sa zwin la, anba, res lekay ar li. Aster, nou pou al koup li enn ti moman. Fini grat li net. Aster, avan zot koup li, enn teknik, trap la, la, zot ris sa la, zot rise. Pwason la pou fer trak, tann zot tande la, gete. Tiaman, hein? E bien. Si sa ye, zot met zot lame kot so lagorz la. La. Tande la, hein? Nou krak pwason la. Ah, tande la, sa krak. Seki fer nou fer sa step la, sa step la, se ler li frir, pwason la so pikan fini kit laser la, ek zot pa pou gagn pikan la, pa pou rant dan laser la. Savedir zot fasil tir pikan la manze. Konpran teknik la, la? Pou koupe, li bien sinp. Get la, bien, zot pou trouve enn espes, enn trou la, get la. Zot trouve la? Sa nou apel sa so lanus. Zot pran zot sizo, zot nek met sa ladan. Lerla zot nek taye. Mwa, mo pa servi biyo ler mo netway pwason an zenes. Bon. Ala, gete. Taye. Zot arete ziska kot latet la, la. Ala. Zot pran zot lame, zot tir tou seki ena ladan. Get bien, hein? Tir tou la. Sorti. Korek la. Aster zot tire, zot pou trouve, zot bat pwason la. Mo pou montre zot so royo. Sa se so lefwa. Zot kapav manz so lefwa. Lefwa bien bon, bann kamarad ki anemi. Zot gard so lefwa. Ala, sa, so lefwa. Lerla lor lefwa la, pou ena enn lestoma. Espesialman pwason mile so lestoma, gagn mari bon pou manze, si zot frir li, gete la. Tir li la, mo pou tir li devan zot la. Gete la. Savedir, li koumsa. Ler zot pou koup li, zot koup li an de. Ladan, pou ena enn, pou res enn tipe disab andan, swa pena disab, si prop pena disab. Ala. Zot koup li, zot tir sa disab ki ena ladan la, ok? Nek met zot lame, li pou fini sorti. Ek li bien prop pou netwaye, ek sa li bon pou manze, espesialman ler bann zanfan. Zot pa gagn lapeti. Frir sa, kraze, met dan zot diri, li manze. Gete la, mo fini netway so lestoma. Sa so royo, zot frir, zot manze. Mari bon, sa zenn. Aster, nou al tir so lagorz, tir so lagorz bien fasil. To met to de lame la, get la. To trap li, to rise. Ena boukou kamarad, li pou santi dir, ler zot pe rise. Savedir seki zot fer, zot met enn sizo, met enn sizo la. Fini tay li avan, fini tay sa isi la. Gete bien. Zot fini tay sa isi la. Tay sa. Ala, fini taye, sa zot fini kas lagorz. Lerla zot pran zot lame, zot met ladan. Trape, zot rise. Ek tou lagorz bizin fini sorti. Fasil, wi. Gro lagorz fini sorti. Pena nanye de difisil dan sa travay la. Enn gro pwason, dan lespas 5 a 10 minit, zot fini netwaye li. La, get li andan la. Zot pou bizin fann sa isi la, tir so disan. Pran ti kouto, Fran li andan, omilie la, ena enn disan kaye ladan. Sa disan kaye la, bizin tir li. Fer tir sa disan kaye la. Ala. Tir li, parski samem ki fer gagn bisagn ler kwi kari. Avan nou al koup pwason la, zot lav li, lav li bien prop. Zot lav li dan enn fason ki mem ler so disan pe tonbe, tou bizin tom dan sa bol la. Zot konpran la, hein? Tou bizin fini tom dan bol la. Fer zot met zot bol toultan anba pwason la. Fer sa. Get komie disan, komie mo'nn gagn delo. Sa delo la nou pou servi li enn ti moman, montre zot ki zot kapav fer ar disan la ek so bann leres pwason la. Pwason, koup nou pwason, li bien sinp. Mwa, mo pa servi kouto, non, mo servi mo sizo mem. Si enn bon sizo kot zot, zot kapav servi ki sizo. Li pa pou kase li. Pwason la, se pa pou kraze, se bien. Nou va koupe la. Bien sinp. Zot sizo ki bizin fite. Ala. Se li la. Inn koupe bien o ra. Trouve, li pa'nn kraze nanye pwason la. Se sa, se teknik koup pwason. Pena pou lager nanye ar li. Apre, mo fer enn demonstrasion pou zot. Zot pran li, zot get zot groser, zot. La, zot nek la, gete kouma, bien sinp, li kas, li koupe trankil. Pwason la, get la. Mo montre zot ankor enn demonstrasion. Get la, inn bien koupe, ek li pa'nn kraze nanye so rebor, get so rebor bien pe glase. Konpran teknik la, la? Gete la, mo'nn fini koup tou pwason aster. La, sa latet la, seki zot fer, zot kapav ouver li, swa zot kapav pa ouver li. Mwa, normalman, mwa pou ouver li, parski mwa mem ki manz latet dan lakaz, alor mo pou gard li, mo pou frir li, mo pou manze, bon. Aster, dernie step, get bien kouma zot lav zot pwason. Tou delo, mo'nn explik zot, get la, delo la tom ladan. La, zot lav li, repas enn kout delo. La, mo espere tou bann madam, seki pa konn netway pwason, zot pa pou dir zot pa konn netway pwason. Get bien, zot lav enn latet, toultan zot ouver li bien, zot lav sa andan la, zot met zot lame, zot lave. Apre, enn dernie step, zot met zot lame dan so lagel la. So pwason so lagel. Zot fonse, pa kone si ena kit lamson reste ladan, zot bizin fer, parski sa se enn prekosion zot bizin pran pou lav enn latet, dakor? La, zot lav li bien la. Konpran li la? Aster ki nou pou fer avek sa delo la, la? Sa delo la ki nou pou fer? Gete ki nou pou al fer ar li la. Ale, get bien. Sa se mo disan ek mo delo pwason. Li klas enn de bann, dan 10 fertilizan dan lemond, li klas enn de bann 10em fertilizan, sa disan. Disan pwason, bann zanimo so disan, zot met li dan zot brinzel. Sa se mo rak kot mo'nn fek koumans plant mo bann bred tompous, zot pou grandi biento. Ek zot gagn nitrision direk, zot kapav absorbe. Get sa, brinzel la, get ki groser ete brinzel la, zot pe trouve? Brinzel pe vinn gro. Pa koumsa mem ki zot pou gard zot pie brinzel ver, ena boukou travay ladan. Aster ki mo pou al fer avek le trip pwason, get bien. Get bien, sa se enn pie kalbas, get kouma li'nn file, li'nn ale. Kifer mo gard li ver? Me ki fertilizan, parski li pe pran dan bak. Se zot ki bizin kapav update le bak. Toultan dan bak la, bizin kiksoz ki pe pouri. Alor, dan pwason, ler zot netwaye, nanye zot pa bizin zete. Ki so lekay, ki so trip, zot fer enn trou dan bak la. Lerla, zot kouver li bien ar later la. Sa, se les lanatir fer so travay, bann micro-organisms dan later la, li vini, li pou pouri li, ek plant la pou benefisie so bann nitrision, nitrozenn par limem. Apre, zot konpran mo ti trik, kouma mo servi, ek dan pwason, ler zot netwaye, nanye zot pa zete. Trouve, mo ti fertilizan ki mo servi, pa pou nanye, mo gard enn leti sa groser la ver, dan enn tigit later. Zenes, koumans plante, mo'nn larg twa boukou, sa video la, mo'nn fer spesialman pou mo madam. Li'nn dir mwa mo pa'nn montre li kouma netway pwason. Aster, li pa pou kapav dir mwa ki mo bizin netway so pwason toutlong lavi. Li resi aprann. Ena boukou madam pe get mwa, zot si zot pa kone kouma netway pwason. E ler zot netway pwason, pwason, nanye pa bizin zete ladan. Zot fini konpran tou. E pwason mile, pa bliye, ena enn royon ladan, so lestoma, bien bon pou manze. Fer to bann zanfan manze. Li fer so bann sistem dizestion vinn ankor pli for. Si to kontan kwi avek mwa, aprann avek nou. Keep like Aprann Kwi e keep follow nou. Ek nou lor YouTube, tou nou bann video lor YouTube aster, Facebook, biento mo krwar kapav pou cancel nou paz. Like nou, follow nou si to anvi resevwar mo bann updates. Pou twa lamem, e mo trouv dan mo lot video. Bye bye e ciao.